Ơ ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi dua amăng sapăn hrơi Paskha. Ta mă hră ơi Yôhan črăn 20, glông 11 truh pơ 18. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Maria dĭng dŏng jĕ ƀơi pơsat, gah rơngiao hăng čŏk hia, lơ̆m hia ñu tơkui hăng lăng amăng pơsat, hăng ƀuh dua čô yang dĭng dŏ ao akŏ čơčir, sa čô dŏ gah akŏ, sa čô dŏ gah tơkai, ƀơi anih pioh drơi Yêsu Khua. Gơñu laĭ kơ Maria: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Ñu laĭ kơ gơñu: Yua kơ arăng mă đuaĭ laih Khua kâo, hăng kâo ƀu thâo ôh pơpă gơñu pioh laih Ñu. Laih laĭ anŭn, Maria wir glaĭ gah rŏng hăng ƀuh Yêsu Khua dĭng dŏng, samơ̆ ƀu kơnăl ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Ih sem hlơi? Mĭn anŭn pô wai đang. Maria laĭ kơ Ñu: Ơ mô̆, tơdah ih mă đuaĭ laih Ñu, laĭ bĕ kơ kâo đa, pơpă ih pioh Ñu, kâo amra mă tŭ Ñu. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Maria. Wir glaĭ, Maria laĭ kơ Ñu: Rabuni, či laĭ: Ơ Nai. Yêsu Khua laĭ kơ Maria: Anăm djă pơkŏng Kâo ôh, yua kơ Kâo aka ƀu đĭ ôh pơ Ama Kâo. Samơ̆ nao bĕ pơ ƀing adơi ayŏng Kâo hăng laĭ kơ gơñu: Kâo đĭ pơ Ama Kâo hăng Ama gih, Khua Yang Adai Kâo hăng Khua Yang Adai gih. Maria Magdala nao pơhmư̆ brơi kơ ƀing čuăt tui: Kâo ƀuh laih Khua, hăng Khua laĭ laih kơ gơñu tui anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ ơi yă, amĭ ama, adơi ayŏng, adơi amai kiăng khăp. Ƀing ta phrâo hmư̆ laih hră hiăp ơi Yôhan ngă gơ̆ng laih kơ ƀing ta. Lơ̆m Maria Magdala nao, ñu prŏk nao mơguah pơ pơsat anŭn. Jing či laĭ lĕ ñu nao, ñu tui hăng tơlơi phiăn, tui tơlơi juăt. Yua kơ dah ñu nao čuă amăng pơsat anŭn, hăng ñu nao tơkui ƀu ƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Yua kơ dah Yêsu Khua ñu ƀing ană mơnuih ƀing ta ta thâo krăn ôh, yua kơ lơ̆m hră hiăp ñu laĭ laih kơ ƀing ta amăng klâo hrơi ñu amra tơgŭ hơdip glaĭ, samơ̆ Maria Magdala anai ñu nao mơ̆ng prŏk mơguah, samơ̆ ƀu ƀuh ôh Khua dŏ amăng pơsat anŭn. Laih anŭn dơ̆ng ñu hual kơthual biă mă, yua kơ dah ñu pơpă arăng pioh Ñu. Sĭt amăng tơlơi anŭn ñu dŏ ñu lăng hling biă mă samơ̆ ñu huĭ mơ̆n. Hăng ñu ƀuh dua čô yang. Amăng dua čô anŭn lĕ jing ñu čut ao akŏ čơčir ƀĕ. Sa čô dŏ gah akŏ, sa čô dŏ gah tơkai. Laih anŭn dơ̆ng ñu tơña kơ Maria: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Hăng ñu laĭ glaĭ kơ gơñu: Yua kơ arăng mă đuaĭ laih Khua kâo, hăng kâo ƀu thâo pơpă gơñu pioh laih Ñu. Anŭn Maria ñu lăng tơlơi anŭn ñu tơña pô anŭn jing lĕ Maria wir glaĭ hăng gah rŏng ƀuh Yêsu Khua dĭng dŏ, dĭng dŏng, samơ̆ ƀu kơnăl kơ Yêsu Khua ôh. Maria mĭn kơ pô anŭn jing pô wai đang. Anŭn yơh Maria laĭ kơ ñu: Ơ ơi, tơdah ih mă đuaĭ laih Ñu, laĭ bĕ kơ kâo đa pơpă ih pioh Ñu, kâo amra mă tŭ Ñu. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Maria. Wir glaĭ, Maria anŭn jing ñu thâo, ñu ƀuh, ñu krăn laih jing Khua. Anŭn yơh ñu laĭ: Rabuni, či laĭ lĕ: Ơ Nai. Yêsu Khua ñu laĭ kơ Maria: Anăm djă pơkŏng Kâo ôh, yua kơ Kâo aka ƀu nao pơ Ama Kâo ôh, yua kơ dah Kâo aka ƀu đĭ nao pơ Ama Kâo. Anŭn yơh, samơ̆ ih pơhmư̆ brơi bĕ kơ ƀing adơi ayŏng adơi amai, ƀing pô tui đuaĭ tui hăng Kâo hlâo. Anŭn yơh, anŭn ta lăng kơ amĭ Maria Magdala anai ñu pơhmư̆ laih mơ̆n kơ ƀing adơi ayŏng, ƀing pô đuaĭ tui, juăt tui. Ñu laĭ ƀuh laih, kâo ƀuh laih Khua. Khua ñu pơƀuh brơi kơ kâo, ñu laĭ brơi kơ kâo. Anŭn yơh sĭt Maria anŭn ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing Simôn, laih ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing pô juăt tui, tơm ƀing pô ba hiăp Adai. Tui anŭn mơ̆n ta đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Sĭt ta tui anŭn mơ̆n ñu laĭ laih kơ ta. Ñu nao pơ Ama, ăt dŏ ta nao pơ Ama ñu mơ̆n. Kiăng kơ ƀing ta đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Yôhan ñu ngă gơ̆ng laih kơ ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta kiăng thâo đaŏ gưt bĕ hăng tơlơi đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai amra či hmâo tơlơi pơtlaih. Ƀu hmâo dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt ôh, ta dŏ amăng hăng tơlơi bơngač Yêsu Khua. Ñu brơi kơ ƀing ta kiăng kơ hmâo dŏ amăng tơlơi bơngač anŭn, kiăng kơ ta tlaih mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt hăng tơlơi djai. Kiăng ƀing ta thâo mŭt hrŏm hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ta đaŏ ƀu hmâo đaŏ kơ pô hlơi drơi pă ôh, ta đaŏ kơ bơngăt jua ƀing ta. Rơkâo kơ abih bang ƀing ta, ta hmư̆ laih hră hiăp ngă gơ̆ng kơ ƀing ta, tui hăng ơi Yôhan anai. Anŭn yơh ta phrâo hmư̆ hră hiăp anai, ta ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, yua kơ dah kâo hăng ngă gơ̆ng mơ̆n kơ tơlơi anai, yua kơ dah kâo jing pô hmư̆ tŏng ten biă mă tui hră hiăp ơi Yôhan anai. Anŭn kâo bơni hăng pơư pơang kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Bơni kơ Khua Yang.